Sorangsalo Boiragi Dokani Simi Joytroshen Para Thangmani Lama Hamiano Thangi visit Klainaika STU Samsung Koloi Tai Tongkha Logewa Social Worker Bishal Debburma Tai Kubni Adongrok Dinini O Lama Hamia Thangi Naimaniwo STU Samsung Koloi Shoikanarika O Lama ni tender nongkhorjak daktino samungbo jengjak sinehini Daktino samung jengmani bisungtei lama hamiano lama snamjak sinete lukurok bahino lama kaham mahimano beskango okogno tuino kognarka koktama thuneni beskango STU Samsung Koloi O lama ni maintenance ni bagi to already jeng estimate khlai tender bongsa engka recently tender bukloka engka bahipan proses songi finance to bisa time nangnai engka haipan yang ti gari cholinan do cost ong tongaba jeng onno kaisa samungni against jeng tabo apatoto gari cholidirup khlai at least smoothly gari choli manne jat haini bagi jeng batch feeling khlai tabo riri grana engka erpore jeta tabo jeng tender call khlai mane aboni work order ong pai khaka to abo erpore jeng carpeting khlai riri kine Sir amnani sinemu angka Samsung Koloi SDU PWD Jotonbari Tine purbo maniko dewana sung sobaja tasi phungo bosung visit khlaika sini PWD ni sini SDU sarno sung saurka ge bo finance saka nge logio sobaja sini engineer bo ini sung lama pura 1 kilometer khimlaika visit khlaika borong ni mokol bai borong mukha kintu borok omoni sai sekangno sung apro omono lama khlainani bagai sung kaisa proposal rejak tongo yo proposal accept ngi taw buskang nini July August September haika October ko omo carpeting lama romjangnai ge haini bagai ang hambai runai sini PWD ni staff sini SDU sini Samsung sar ge sini Shankar Deborma sar gete sini Joyanto borongno ang hambai ya pharnai ge sini korbuk borok tongoino korbuk sub division borok motamuti lama kahamno khaika sung saimano ge protiti jaga borok thango rungjak ge thango visit khayo ge borok ni activities bo kaham officer phano borok no ang nukha kaham karon chung samung khainai borok officer rok bo haike khaika angke ang belaino hamjago ang jotono no hambairnai ge o lama public rok bo dati dati no manana ge chung khata baidi public rok bo প্রায় সময় কেস কেস bo chung bo khnaka ge সরকারি ba tini rwnai hinei le সরকারি ba ungya 8 hoite nini 24 মান tongo je obisung se lama clear tongo aprose nang manai maya saimano ge amake already tender rok boi clear ngi thanga etabo borok o lama hamiao ke borok it adalar phainai osono sawe ang narangnai hambai jotono